Nah, berikutnya adalah tuas RPM. Nah, tuas RPM ini yang perlu menjadi catatan adalah ketika semua mesin manual ketika memindah kecepatan, ya, ketika memindah kecepatan pastikan mesinnya kondisi mati, baik itu motor utama, baik itu spindle maupun motor utama. Nah, di sini ada tanda pergerakan tuas melingkar di ping. Jadi apa? Jadi ketika mindah ini tidak boleh kondisi mesin berputar. Takutnya kalau gearnya nabrak. Kalau gearnya nabrak, wes rampung sing sekolah ya. Karena komponya banyak sekali kalau gearnya bisa rusak. Nah, di sini di tuas RPM ini ada dua sumbu ya. Ada dua sumbu yaitu vertikal dan horizontal. Nah, ada dua sumbu. Kita pakai yang vertikal di sini. Ini ada horizontal. Kita pakai yang vertikal. Caranya mengatur bagaimana? Nah, caranya mengatur tuasnya ini ditarik ke belakang. Tuasnya ini tarik ke belakang, jebret, nanti dia akan keluar. Nah, terus tanda panah tinggal kita tunjukkan dia di kecepatan berapa. 420, tinggal kita putar aja. Kita putar terus kita dorong, jebret, nanti dia akan masuk ke sini. Nah, seperti itu. Itu cara pengaturannya. Nah, pengaturannya ini dari RPM berapa? 150 sampai 800. Nah, seperti itu. Ini adalah tuas RPM untuk mesin Fresh Rekindo. Jadi tinggal ditarik, sesuaikan kecepatan, dorong. Nah, sudah. Tapi pastikan apa? Pastikan motor utama mati. Ya, seperti itu ya. Tuas RPM. Nah, ini tuas feeding. Nah, tuas feeding di mesin Fresh Rekindo ini pemindahan harus dalam keadaan mesin mati. Ya, harus dalam keadaan mesin mati. Beda dengan Asiera. Kalau Asiera memindah knob feeding tadi, dia boleh berputar, kondisi berputar tapi pelan ya. Di angka 200 rpm boleh dipindah. Aman. Karena apa? Kok bisa seperti itu? Karena konstruksinya tadi. Nah, untuk di mesin Rekindo, pemindahan tuas feeding harus dilakukan dalam keadaan mesin mati. Ya, seperti itu. Caranya bagaimana? Sama. Ini kita tentukan dulu ya dari feeding 74 ini kita tarik aja ke belakang, jelek. Nah, seperti ini, tarik ke belakang, jelek. Pilih feedingnya ke berapa ini? 86 atau 66 misalkan. Nah, kita atur ke 66, terus ini tinggal didorong aja, jebret, dimasukkan. Nah, sudah selesai. Nanti dia akan tersetting feedingnya. Dalam satuan apa? Satuan feedingnya ya, milimeter per menit. Nah, seperti itu. Ya, jadi ingat ini loh. Pemindahan perubahan tuas feeding harus dilakukan dalam keadaan mesin mati. Seperti itu. Nah, kemudian ini drilling attachment. Nah, drilling attachment atau wheel. Nah, ini ada penguncinya di sini. Pengunci dari spindle-nya. Ketika tidak digunakan, pastikan spindle-nya ini pada posisi terkunci. Ya, kemudian ini adalah handle-nya untuk melakukan proses pengeboran. Ya, di sebelah kirinya ini kan sebelah kanan. Sebelah kanan spindle. Di sebelah kiri adalah skalanya. Ya, skalanya satu putaran penuh itu 8 mm. Dari 0 ke 0 lagi. Satu strip 0,5. Enggak presisi ya. Nah, memang enggak presisi karena biasanya dia untuk lubang tembus. Ya, lubang tembus kan enggak begitu presisi. Ya, kalau mau presisi bagaimana? Ya, kita gunakan sumbu set untuk proses drilling. Terutama untuk pocket. Ya. Ketika kita pocket, itu kan cutter berputar, sumbu set naik. Nah, jangan menggunakan proses drilling ya. Berbahaya. Pakai sumbu set untuk melakukan penyayatan. Nah, ini hanya untuk proses pengeboran saja. Proses drillingnya ini. Ingat, pastikan bahwa penguncinya kencang ketika tidak digunakan. Ya, seperti itu.
demi safety-nya. Nah, berikutnya kontrol kelistrikan. Nah, saklar utama dia ada di belakang. Cara menghidupkannya tinggal dinaikkan aja. Kita naikkan, nanti tombolnya ini akan berwarna putih, nyala. Nah, kemudian tinggal kita lakukan proses operasi di sini. Yang merah ini untuk apa? Emergency. Yang putih satu ini adalah tingkat kecepatan. Jadi tingkat kecepatannya cuma satu aja dia di sini. Kemudian ini untuk mematikan motor utama, ini untuk motor feeding, ini untuk apa namanya itu? Gambarnya ini apa? Pendingin ya. Ini untuk lampu. Nah, seperti itu. Lebih sederhana kontrolnya.